Foil rini i dye ceng me nino matin gin ma otimme omyero pe otimme en aye Centenary Bank obino olwenyo i kom kactomagi ma tye ki lon ka i nge gucwinyo ot pa lakactomagi ma jami mapol owang man bal madit tutwal ma walego ni omyero obed ki kero me konyowa iye man otimme i Purongo Sub County i Gotngo Village. i Paramo Parish. Pwoyo tutwal pien ma itye ka nenone man bal, balo nying bank tutwal dok wun ma wutye kactoma pa bank ma kilwongo ni Centenary Bank be vigilant wunen ni ka wugamo lon wubed bene bene kun nongo wungeyo ni wutye ma kigwokowu. Pwoyo tutwal ya yom me bedo tye kwedwu. Well vidio en ma ineno nu obedo vidio pa ot acel ma tye ka wang ki i kabedo ma kilwongo ni Orongo sub county ma in iwinyo maber ka ngat mo ma ocwalo vidio ni eno tye ka waco ngat tye ka claiming nyo tye ka alleging ni Loan officer me Centenary Bank aye olwenyo i kom ngat mo ci owango otte enoni pud pe tye proven pud pe wanongo cite ki tung bot Centenary Bank kono to dano madwong gitye ka waco ni meno lok nguna possibility tye ni ngat eni odeno loan ci ki lworo culo loan aye oweko en nen calo owango otte woko man kono tim marac dok nene raci ka ci timme. Cite mo keken, update mo keken ma bidonyo iye wabineno ne ni in inongo pwoyo matek ka mo keken ma itye iye kong kuman.